ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas, anapaulwan, maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Matungpal amin nga imbaga, ma'am. Saan ka di nga adan na video na, ma'am? Adan, ngam kurang dayjay. Sige manang, aramidag ti umno nga addang, apaman ang makasangpetak. Bye. Bye, ma'am. Sino ti kinasaritam iti cellphone? Ni Ma'am Banisa. Ingka kanumanen alaan iti video dagiti dua amang lilipot. Malagip ko ti imbaga na ide. Nga aramatan na iti Masakbayan, ti ebidensya ana video. Nasaya at mo, tanakariing ni ma'am iti pan nakailibay na. Apay ana ilibay ako nam. Kasla na ilibay. Tasaan nga agunggunay nga oray agdadata aluklukunda. Iha, madlawan ti tiyan mo. Nagpipigsa nga rod ti kugtar na, mama. Kaya't naasawan, nasalun at no napigsa ti panagkugtar na. Maragsakan na kadanton anak ko, mama. At danton ganan siyam no negosyo ko mati pagsasaritaan. Sayang lang. Taawan kwenta ti amana. Iha, kasi timbaga ni papam, saan mo nga ipalubos nga ilupit-lupit na kati asawam, kanday jay agayam mo. Uwan, mama. Inton makasangpetak iti Pilipinas. Aramidak ton ti rumbang. Rumbang laang. Sana bale, taad damat gayam mo a pulis, amang tulong kan ka. Kaya't ko ti agsikong. Tapno adda pa kakitaan nga agin inayat na. Nabayagan na kayat kumantimaadaan iti anak. Saan ka di pa'y amasikog ni Vanessa? Jak gayam nagdamag. Noan niya ti resulta ti umay ti doktor na iti mansyon iti. Jay ka di ibagbagam nga imay ka dito eh. Tamasuron ka. Ta saan amatagtagari? Wen, nalipatak mo tan adinamag ti resulta na. Tas sikamot ti adda a pinanunot ko. Adda ka di manin na video. Adda, naginagak da iti ruangan, sakbay nga imunag da. Insen mo ka di kan ni ma'am dayta. Wan masurunak mo't kadagi di adwa. Nang runa day di amalo. Apartment ni ma'am ti paggigyanan na. Ang ulag mat. Mas daawak mo't iti dayjay a babae. Awan babain na. Napuskol ti ropa na. Di na nga ta napanunot nga amangan numaduktalan. Anyan to nga taaya ti aramiden ni Ma'am Banisa inton sumangpaw. Maamuan tanto inton sumangpet. Magagara nakpaikit din a sumangpet ko man ni Ma'am Banisa. Ay, madlaw siguro ti tiyan na, anya. Ina ko na di opisina. O sige, sa paam ti sumangpet ha. Tawan trabaho kita. Gapot ta rest day. Sige, mapantag pa siya rin ton sumangpetak. Ina kon. Sige. Paano ni Gary iti opisina na? Anya nga tati aramida. Tapno inton sumangpet ni Vanessa. Kat dinak panawan ni Gary. Pagparangak nga ta ama si Kuka. Dahita nga tati kasayaatan nga aramida. Masapul ama kapanunutak iti wagas. Tapno dinak isina ni Gary. Oh, sigamot gayam. Kumusta kan dita Amerika? Nasayaat mo't ninong. Ngam adda ko madamagag kan ka. Oh, anya ka ditay jay. Amok nga mo nga da relasyon dagari kan malu. Saan ka di? Maawatan ka kat di. No apay asaan mo nga imbaga kanyak, ninong. Lading ita ka. Kanayon mat abagbagak ngam di nak mat ipangag. Anya nga tayo tinagkurangak, ninong. Ay, nigari tayo ti kamali. Agyaman na,
Tauray kaskasano. Siyak ti ayunam. Saan ang igari? Agsipod tamok adakas teraramidan na. Urayam ka di ang makaanak ka, sakbay nga agawid ka ijay Pilipinas. Mabayagan ako nga nuurayak pa'y dayta mama. Kasanon tinigosyok ijay. Sa bagay, duma jay si kaamis mo timang kita, ngam iti ipyar mo iti sabali a tao. Mapyar mo't kit di dagiti dinutukak. Ngam may mayat matlaang na daak ijay. Huwan matkit di anak ko. Kat ikararag ko a safe ko mati panaganak mo ijay Pilipinas. Agyaman na, mama. Hello, ma'am. Nakaawag ka mat. Umay naksabatan ijay airport inton bigat manong. Alas 10 adumanon dito airport ti aeroplano a pagluganak. Nay, sumangpot ka mat gaya man. Wan manong, ngamkid dawag asan yung ibagbagay ti asino man ti sa sangpad ko. Apay nga eh. Tapno maripot ko dagiti dua amang lilipot. Sikat ti matungpal, ma'am. Saan mi nga ibagbaga ti isasangpat mo? Agyaman ak manong. Sige, bye. Bye, ma'am. Inton makadanon ka ijay Pilipinas, agdiretso ka ijay presinto. Saan ko kumaakayat nga aramidon daytoy? Ngamkas itinako na ni Papa. Aramidak daytoy. Tapno awan ti pagtuladan dagiti dadduma. Husto ni Papam. No saan nga ikan itileksyon ti kasjay a tao, saan a madidigra. Napunas mo tan ti panagayat ko kanigari, Mama. Taim pakita na anapatpatag ni Malu, ngam siyak nga asawa na. Agdarom ka, kat ibagam itigayem mo a pulis, anabayagan day jay nga aramid ta. Ipakitam ti addaken ka a video. Saan danton a makapaglibak? Kasla ak nagtarakan iti ulag. Kalpasan anapadakkel ko. Tinukawanak. Kasta ni Malu. Nagyan iti apartment. Basit ti bayad na. Agam kasjay pa iti insupapak na. Ulag at talaga. Ay, imbaglakit din. Taim mo na kasi mangpat dito airport ngam sika, ma'am. Ay na, nakaro ti traffic itay. Alam nga rodan dagiti bagahe, tay kargamon iti lugan. Diyak pa'y kaya tagbagkat. Amumatan ti kasasaad ko. Well, maawata, ma'am. Ay na, madlaw matan ti tiyan mo, ma'am. Day ti anak ko ti liwliwak. Saan kon anam naman ti awan kwenta na nga amana. Ma'am, agsina kayo kaday? Awan serbi ti panagdan nami. No awan mo't ayat iti nagbautan mi. Ay, at dapay kit di atap kaw. Nga ingkalay sana ka, gapulaang iti kinabak ng mau. Kaslakas ta nga rod ti mariknak. Ngam sa nabali, taaddan agbalin nga anak ko. Ay, sige nga rod, ma'am. Tay kargak dagiti bagahem. Talaga ka di mo isina ni Malo? Apay ko mga isinak, Ninong. Mayat no ada reserba ako nada. Kaya't mo ka di mo't apagbalinin na ka ni Malo a reserba? Anya ti kayat masawan? No makikalay sa iti sa bali, ni mandakalata iti biyag na. Oh. Sa bali asaritaan na itan. Kastamot lang tar aramidam. Si kakalay sa ka nga madamot sa bali akadendennam. Naghanas ba't ngamin, Ninong? Amin nga illegal aragsak. Ada katukad na aliday. Ngam duman ni Ayat. Awan tinagdumaan ti amin. Ayat man kan saan. Tano naglabsing ka, agpada nga adda katukad na adusa. Sikabot gayam. Anya ka diti maipahimikan ka. Itad ko kan ka ti video ti asawak kan ti babae na. In kayo riputan ida iti apartment. Naramid ti asawam kan ka dita. Wan, kan nasaktanak iti nadamag ko. At ikinabak ng kulaang tinangayatan na kanya. Nagkasang matanda ita. Isumain sugat na ka, tadi na ka ay ayatan no kasta. Inalilaw nak.
Gayam ko pa'y mat nga rod ti babae na. Sige. Ipasagadag amin na masapol. Tariputan mi iti apartment. Agyamanak manan kan ka. Awan na niyaman na. Pagradbagan mi na ito eh. Kaya sabay ko tamadanon mi ita itimbagam alugar. Ha? Anya ti kayat asawan da ito eh. Arestado kayo, Adwa. Adwa, pusasan niyo ita. Anya ti kaya't asawan da ito eh. Apay apusasan da kami. Idarom na kayo ni Vanessa. Masikog lang aro ti asawam. Linukumpay laeng. Anya? Masikog ni Vanessa. Sumurot kayo di presinto. Da kayo Adwa amang lilipot. Awan ti dakas nga aramidan mi. Imayak lang dito yung apartment ti gayam ko. Ijekat no presinto nga agpalawag. Ano dagiti video nga ebidensya. Sa laga may maysa. Anya da ito eh. Mapusasan ta nga may pan iti presinto. Kababain! Hello? Anya ka di ti resulta ti amin. Adala rin di presinto. Mabalin mo, ti umayin ton bigat. Agyamanak. Umayak nga rod dita presinto inton bigat. Takitaak dagiti dua amang lilipot. Mabalin mo lang ti umay. Takal ti ebidensya ma. Gapo ka dagiti video. Kan at tapay, dagiti ladawan anaalam iti apartment. Agyamanak manan. Dakkel da ito ang naaramidan nyo kadagiti kakadwam. Agyamanak kada kayo. Iti kasjay akinasingpat ni Vanessa. Indarom na ta. Simang pat gayaman. Apay adi na impakpakaamuti sa sangpat na. Naibaga siguro dagiti katulong iti mansyon. Adi kan sumangsangpot ijay. Nalabit akasta. Naibaga ti polis amasikog ni Vanessa. Nabayag at tinartarigagayak ti maadaan iti anak. Ha? Saan mo aputot dayjay? Amangan nun naala na iti Amerika. Sakbay anapan ni Jay. Nagpayab iti doktor. Taddaatap ni Bakit Carmen amasikog. Oh, sayang. Anya ti sayang. Indarum natan ni Vanessa. Vanessa, masikog kagayaman. At danton anak ta. Anak ko laang, tawan serbim nga asawa. Huh? Kat si kamat a babae, mangbilin kan iti mapan mangala kadagiti gargarat mo iti apartment a nagigyanan. Tapag talawon kan ijay. Pakawanin na ko, Ma Vanessa. Pangaasim, di nakipabalod. Mabalin ang mapakawan ka. Ngam saan mo amaliklikan ti dusam. Anya? Kat si kamot lalaki. Tapno na an-anayan ti ragsak yu adwa. Urayon, tapawaswas kun ti kasarta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti makalawas a seryetayo anapaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata, para iti radyo, ni Steph Mero, ken iti direksyon, ni Virgie Patlay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.